Kecengsi kardom kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara tu ana pansta mi hila pen pini la so video long nali tum pana ke than ponji la bangke koson si E-shram card ka update nang sima la so process se pini la so video long nali tum pana than pachini pori po nali tum na anta la so YouTube channel subscribe kelang polte subscribe ko la pen videos ta me nali tum share poni kon tang de non pathiek pen koson si E-shram card ka update poneng sima la so process lang polonang la pen che than polonang Tangne non patiek pen che than polonang la pen lang polonang koson si E-shram card puthot ka update pon thu jima jong senali tum E-shram card jong sining kan hini ki thom baning kan hini lo apply dun det pen registration dun det pen update de pen lang polte nali tum koson se ka update ning jima la so puthak lang polona ke cheng sinali tum E-shram a website long dam lo polte ke cheng si screen long la son arjana chik lang ekpo la pen nalitum ke ber nahi la bangki go to main page podim nalitum bering nang po go to main page along ber ponik de pen phi puthot lason arjana chiklang ekpor Ministry of Labor and Employment observe International Day yoga lason kapre dak na chiklang ekpo la pen ka update nang ji apana litum da first option theklong ji one stop solution register on E-shram nalitum akimi jong se apply pulte la register on E-shram podim ber egon jong se nalitum already registration ikelo la pin cards tamil long ikelo la pin update dipin lang pole nalitum la login po option doji la login long nalitum berik nang po login long ber pon ik det pen api puthot nalitum ladak thek pon long ji la non kidam voi la so arjan dak thik long ki ching sin nalitum la da ke tok hindi pen ke tok pondo la pen puthot non english pen ke tok abang nalitum lang pon paprang igon mate kachini sikimelo ni lista men ang than pachini ponik po la ing jak ketok anason la se dak english pen ketok la bang kenali tum non thek pon long ikpo if you are a platform worker working with Ola Uber Amazon Flipkart etc please register on E-shram portal or update your details if already registered pasi dak tok pono jong senali tum komani Flipkart Ola la pin kapre Amazon long jong se kam claim example de nali tum la so E-shram card la banke semar melang polte semar pe prap nang po la pen jong se customer tang card ke long tang do polte nali tum dak update nang po puta dak pothat notice bange pipon iglo la se ka update ji aphan ke cheng si nali tum Aadhaar card long pen killing a mobile number la so dim ber nang po la pe nalitum la captcha theklong ji nalitum a mobile long stame kaprek ji la so captcha ba nalitum la captcha podim si ber nang po ni lista menon mobile number la pen captcha ber igdet pen apranga process na piklang ponik po la pen ber pon igelo polte nalitum OTP nang li exi hola so OTP ba nalitum la enter OTP podim nalitum berigo OTP ber pon det pen phi putho nalitum dak submit po option theklong ji mate arjan theklong ji la submit along nalitum ber iko submit long ber pon igdet pen phi putho dak Aadhaar number nalitum dak ke ber nang ji ke nang solo kadu ka pen Aadhaar number 12 digit do ki chengsi 4 digit ba nalitum la sodim ber nang po la pen puthot 4 digit la sodim la pen puthot ki josi la sodim nalitum ber nang po la pen ladak nalitum ki thom option long ji fingerprint la pen iris la pen OTP long ji nona ko nalitum dak theklong ji fingerprint long sido nalitum Aadhaar number ber det pen aphi nalitum la OTP podim le ber igon OTP long ber pon igdet pen aphi puthot nalitum la captcha bang fill up ning ji kinang solang la so captcha nalitum dak aber la so box long fill up pon ikon la pen capture biometric mate send OTP pudak duji la sodim nalitum ber nang po ni lista pe prabjin benda Aadhaar number ber pon ikpo nalitum sita me Aadhaar number ber pon igelo pute amoni lina ke thana so nalitum la OTP adim ber ego OTP long ber pon igdet na fil dak ke duate nalitum la so box long ber pon nang po la pen puthot nalitum la submit long ber na po submit long ber det pen aphi puthot Aadhaar center long pen OTP ba na pili ekpo la so OTP ba nalitum ber na pon li dak puthot submit pon lo submit det pen aphi puthot ing hong ik chen nang po la pen OTP Aadhaar card long killing a mobile number along OTP bang dam ikpo hola so OTP nalitum la sodim ber nang po OTP ber pon igdet pen aphi la belit podim ber nang po tangde nili aprang process puthot na piklang pon to ikpo nili lista me OTP ber pon igelo nalitum jong si OTP ber igelo puthot la belit long ber pon ikon Veilid along ber pon igdet pen dak please white pen chiklang ikpo nalitum theklong ji la pen automatic dak chi login ikpo nalitum dak theklong ikpo
athak dak nalitum details bang dak do ikpo nalitum amen kadu kawe details dak thek ponlong exi lapen puthot nalitum lapen nalitum na sondak details na chiklang ikdet pen api puthot nalitum dak theklongji athak dak nalitum dak photo bang theklong ikpo lapen dak nalitum amen lapen UNA number mate E-shram number thek ponlong ikpo ka update ji apa nalitum dak theklongji update profile pu theklongji la update profile ongsi nalitum la bangke ber nangpo lapen cards tame nalitum download example nalitum la download UNA card pu theklongji la sodim nalitum ber lopulte download ikpo lapen non ka update ji apan update profile long ber igon lapen update profile long ber igdet pen nalitum copy piece ason sidak ka update nengji mala nalitum dak personal details pen chenglog nalitum personal information lapen address educational income lapen occupation skill bank details lapen preview profile nalitum dakpen option long exi non jong si nalitum update ji pulat nalitum la kiching sila personal information number igon da ber lo pulat nalitum prang hot copy pc ki chok chimal lapnon pachok nang po lapen address tamen nalitum pachok nang po lapen qualification a documents jong sa upload lepin nang pulat nalitum upload nang po lapen copy ni skill hazard do pulat nalitum ta upload nang po lapen dak update neng ji ason labang ke bank account details labang ke update neng ji kinang sotlo la sinalitum la bank details mate la bank accounts adim nalitum ber igon lapen putha da pop up wangi do you want to update an organization worker data nalitum da option do ji yes lapen no option do ji nalitum la yes po options long se ber nang po la yes long ber igdet pen api puthot nalitum dak pen ka update neng ji ason labang ke la sonon prang ho nalitum copy bank details sepidon mala sa bank details dak nanchiklang ekpo nalitum dapen isonalam jong sinalitum bank setting with aadhar dak no jong sido pulte nalitum la tangka ke long chi bangke long ege data thek lapen nalitum la dak yes pa doi pulotang te nalitum la aadhar card pe bank account ki link tang bank account bang sinalitum pidonang po la nalitum dak jong se bank details fill update pen api puthot nalitum theklongji dak update pula ber theklongji la update podim si nalitum ber ignang po la pen update long ber pon igdet pen api puthot nalitum dak theklongji please continue to update the information nalitum theklongji continue pu la pen cancel the option long exi nalitum ke ber nengji la bangke la continue long se ber nang po continue long ber pon igdet pen dak successful lo update pon ke la pen lapen kapre details address kapre ka sonjong se update lang pula same process lo nalitum la education lapen la address lamber iglop te dak nalitum ko ppc ka fill up den nang lang la fill up ikon lapen update po option long ikpo oda update long ber iglote automatic dakpen che update ikpo jolason lo E-shram card ka update thunengji a process labangke lapen la so video nalitum share ko karbiang long rasta me pana iknang lapen pachini iknang lapen la son update kilong wer je phan pura nalitum la so youtube channel labangke subscribe ikon tange dume thakme kadu kave karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do anafans tame nilhen pen kardom to change your